doramla amrila pencinthong brahmistic bear association atum aphan cinthong ar phekachitiki atum aning ingsamse kachepaklang nijang kar benglong cinthong MSC ke parlo cinthong ar phekachitiki atum kedamtang there nifai ho arni doramla amrila pencinthong brahmistic bear association atum aphan ador amoy kithik lapen biha bipar aputhak aron kibi aputhak jesemet cinthong ar phekachitiki atum arat atum ning ingsamse kachepaklang rupsing bongrong kedamtang MSC Congress a candidate alang lita me labangso brahmistic bear association atum aphan ning ingsamse pen chenglok ar phekachutiki atum kopine jongsi akisung dokok pulote kangsai pen angpar areng tame pasoji pusi pherangke angno ningjepon labangso doramla amri la pen cinthong brahmistic bear association atum aphan cinthong ahawar rong sirkep atum pherangki angno ning ingsamse chepaklangpon news desk report public TV Karbi Anglong Pini ladak netum cinthong angkang along netum ning kahang kela puhelo kedam tang netum thang rong asor chini dun de pin pen nang netum cinthong amri pen isia committee ke sengdet pen ajoine netum penang ana kisung dolo pini penap angbong mate pini kisung bustami netum kachi theklong do jaru kachuyor bustami netum akisung do koklo non kachuyor porke kedam tang netum barikha chala netum kacutiki ko anone ke pan lapen ke nitum kacupang thai laso buthak nitum kachiki pon ko anone akisung pensin nitum non kachuyora por nang litum akumiti laso akumiti ke sengdet ke nitum rong asor mate nitum cinthong arat sitame nitum nang chidon unde lasila jong sinang litum ke klempen aron ladak cinthong along lason aron nang klemdet plote nang litum bepari angbong same laso ke chokche dokok pulote netum ke rong asor kaching room pen netum ke nang kinep dun pen nakang sai dun pen abhere tawe lasi kumat si ke chokche ma nang litumang bong same netum ke nang insai vekji lasi nang litum ke dam tang atumi dik ang bong same punat ne abepari ha silong pen mate mekhloi pen wang pustame punat ne amri pen wang pustame dak elitum cinthong elitum dorapet bipari tum stame nang litum kinep dun amuka phanep dun check lason nang litum ador lapuan nang kapithia po nang litum dadake jaru la anador nam longle pu nang litum pun lasidake hala kachingki ajaru ke jora bang pen hala ke nama bang kachingki che tonote trokner ke pen pharosta kinam der abang do pulote hala khujor bang tha chujor pu jong se ador chiun pulote bang dam jui po lasinang litum cinthong along abipari ke klema tum stame nang litum kham khedunri la penang litum kedam tang barikha chala hut nang litum advance ki pidun asap sup pine suri ke punoi suri post stame nang litum rong isi pusta do rong berong thak kachupidun advance kachupidun pusta nang litum kachupidun pen nang litum ador ke nang litum pi fix nang ne hala bang ador si ki PG pulote nang litum hala barikha hu nang ke endun ko ana dorma hala nang ke na bang pu pen nang liki pia bang pu nang tum chingki chingwai du nang ji mo bang ador le pharu pulote neli phan bang ke sika phon nang pa kom nang ji busta hala suhut si ningje nai nona por nang li advance ki pi ko amat hala muka abipari ladak nang ke nam trokner kep mate pharu nang nam det nang li la anang nam dera pot nang nam longle kachi chok dun ajat dun pulote elitum cinthong abipari mate elitum dak to ke damtang cinthong amri broomstick association pu keseng pon kasi hala so keseng pon along ke je laso committee pensi jharu ador pathik pon lo hala so jharu ador ka pathik ka tengsi nam ponongji la pen ang tana bipari wang long le pusa so committee atum kapathik pon lasi hala so a committee to kapathik pon ke nil tum cinthong ra ke project hi athe mahala chugadam tang cinthong amri broomstick association pu ke sengpon atum le ladak cinthong along ke keong dung ajaru na claim nun kali dak cinthong ra kidu ke boy tum heme jangri atum maladak kidu ke boy tum si laso ajaru ke kachoklem lasi so jaru ke klem sungpik ningka ni silong botai ke tho botai free pan nang alang
ลาฮับบิดเป็นประโยคหน้าล่างลาเป็นหนึ่งการนิเซียลงเป็นกว่าเนี่ยขอซาดามาล่างลาเป็นสัตว์หน้าล่างกิสัตว์หัวตาหากว่าปีนี้นางลาไปอักยุบต่อดูล่างอักนุตาริปีลาอันซุงเด็ดเป็นสีรัดตุมตีนางล่างนางฮอร์หน้าล่างลาเป็นสีนนเกลาอันสีเกดำตั้งกิเซงปนลาสูจินทงอัมรีบรูมสติกอาซุยซอนเกเซงปนฮาลาโซคอมมิตี้ตุงเกอังกูร์กับเบียคอมมิตี้นิลิปมเกราดาพัลกัชเนกคอมมิตี้โลอาเทมาjaru polote la kang tan mata wang po la si jaru ke nam polote la tung ke hala kuman ma jaru hem phu pen abi par tum ador chingwai nang po kon ma ka chekro la si nam ning nang tum asui son tum le ador ka phikding gali la si song lo pote na tum nang tum asui son ma ke tum ke chin thong ra kang chedam nang pok po la pen tu lo na da na tum ke police army basa pen tum ke kes tami pi la so a committee ha ke tum ke chin thong ra pen tum ke dak chin thong ra ke sakuri bakuri do pet pe sung ongจินทองรักเกอาเทมาจินทองรักเกเป็นเนจารุช่วยจอมฮัมสูช่วยจอมบิริกช่วยจอมสิเกเรงลาสิอินติเมนตูซาดูมาตาลาสิเชปอไซลาสินังตุมอาคอมมิตี้เซงโลอิสิเปเกนังตุมเคลมเทคปุเตจอกอิสิอาคอมมิตี้นุมเซงโลจินทองอัมรีบรูมสติกอาสวยซอนเซงโลลาตานังตุมเกเซงเมเซนนังตุมเกไฟนิ่งเกรองโซพันกะลีนังตุมเกไฟนิ่งเกนอลคาร์เบลโลตอร์มัสคอนซิลกาจารีปอนบอมาตุมพันซีนังตุมForesta Department, Foresta IM, Mansang Tum, Memna Pidamangi, Jenny Tumaphan, Amrichen Tongue Sung Ong, Boy Ong, La Sin Tumhanke, La Arpek, Arreltia Banke, Nang Pecom, Pinang Pussy, how Thomas Council and Tuning Riaming. That wrong was someone to sit at it. Wrong was someone to Pecom reported on to Kupia Committee on to be singing. La Sine Tum Chintonga Raken to protect it. Nitum Chintor Croyne. La si son zok si ke klem pote ni tum chin thong ra long ke dak nak tu ba komi kilong chidon